nui orna na cacata solitaria miezza al nascosta rinta no sentiere co sole luglio e co profuma e l'aria s'annammoraio do stronze no pompiere essa era tonna acconcia piccirilla iss era nire grossa frisc frisc essa era fatta a forme cupulella iss rassomigliavano belisco e con l'intermediario di un moscone una bella sera tutta profumata o strunze a vetta dichiarazione d'amore da cacata annamorata iss era nato sotto ma la stella che mai nessuno l'aveva guardata volette bene a quella cacatella che ho assai do culo che l'aveva cacata ma stevano lontano e solo la luna e solo le prete e solo le frasche verde sapevano e dormienta una a una e che le due spredute piazza in merda e una mattina erano verso l'otto lucato d'acqua a coppa da fenest facette come un libro galeotto e donna francesca e paolo malatesta benedicenna insieme che la secchia sa strignettero forte erano sola essa le regalaia una pellecchia essa le regalaia due fasula che hanno sciuliano rintan l'acqualicia con un cortè e muschille in dosentiera sotto sola a cacate stiratrice sa maretaie costrunze dopo un piero e in viaggio di nozze stettere abbracciate miezzatoie piezze cantere scassate maronne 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 maronne